Nyadi ba menua Kasai bisi sepuluh buah rumah panjai lalu bisi mega sepuluh iku mega tuai rumah panjai ti megai menua enggau rumah panjai nya dia. Tang menua nya sama baka menua bukai mega maya kelia sida ti diau dia mina bepanggai enggau pengidup bumai au betanam betupi berikan ngasu beburu menya tadi au. Emm nyadi bada seduai Lina tu tadi wai ke baru jadi melaki bini lalu bisi siku anak indu ke benama Menti. Au nyadi anak duai ke benama Menti ne tadi wai baru beumur tujuh taun. Nyadi maya nya maya ke narai sekul deh sigi dibai indai enggau apai nurun ke umai laban ke nadai orang ngemata ke tudah tuai ba rumah deh. Aa pagi nya baka selama mega sida tiga menyanak nurun ke umai pukul enam pagi. Kira ke maya iya ke ngam ngejang ari rumah panjai ka ke umai meh nya tadi pukul enam pagi nyau. Aa mupuk meh sida semenyanak-nyanak tu tadi duai bejalai begadai-gadai betunda undi. Emm kira meh bisi setengah meh pejalai sida sebuat tu tadi duai nyuka datai ke umai ke bedau datai nya baru berantau jalai nya tadi. Dia enda mukai-mukai ari pagi nya duai. Lalu ngenyit ujan. Ujan nyala pagi nya. Aaa dia meh sida iya tadi benung mansa pintu ai deh sida menyanak nya ngenduh enda lama ba siti pun kayu ke besai amai deh laban ke berasai aus sereta lelak deh. Ngetu ba pun kayu besai nya sida iya tadi. Aaa benung menti tu tadi wai. Ka ngirup kopi deh laban ke benung duduk tadi deh. Laban ke menti tu ke agi biak umur tujuh taun tadi pending enggau mata tadi benung iya lansik maya nya tu wai. Dia iya pan lalu nanya apai enggau indai iya ke benung sama enggau duduk dia. Ma aba ku iya bisi ninga munyi anak mit nyabak seduai dika. Pia ku menti nya wai. Nanya apai enggau indai iya bisi kena sama baka iya tadi ninga munyi anak mit nyabak ba pendai eh ba ai nya. Ba semak enu sida ke ngetu nya dia tadi. Tang munyi nya tadi datai ari pintu ai nya. Au ninga pia indai iya perlu nyaut. Eh. Nadai ninga utai kami duai tu demau. Aram. Pupuk kita anai meh lara anai meh utai jaku. Pia ku indai iya wai madah nyaut ke menteri ne tadi. Ndai ndai. Amai. Aku te bisi ninga munyi enda umit nyabak ari mua pintu ai nyin indai. Pia ku menteri nya wai nyaut indai lalu sambil nunjuk ke ngagi pendai kin tadi. Laban ke sida tiga tu duduk enda jauh ari pintu ai nya tadi wai kia ke tunjuk anak nya tadi. Eh mupuk kitai tiga legi nyu laun datai dumai legi. Pia ke apai menti ga wai madah ngagi sida iya kena ngelimpang ke ati meh nya tadi chara sida tiga palu mupuk. Nyadi menti ne tadi wai ngai badu badu merening ke belakang nya tadi tu. Udah meh nya mupuk sida tiga ne tadi wai. Nyu enda lama ke tiga nyingkang tadi. Dinga te bisi munyi enda mit nyabak ah. Didinga sida iya tiga baru. Nyadi apai seduai indai nadai ga kiruh ke utai nya. Lalu ngaga terimpu baka kena ninga nya meh nya tadi au. Meda pia menti lalu bejaku baru. Apa ma, ku iya. Kada enda bisi anak mit da buai orang ba pintu ai enda di. Aram kitai nika enda lama. Kasih iya enti di buai ra dia kada enda lapar ka nusu kini iya. Pia ku menti wai bejaku sambil ngentung-ngentung jari indai tadi deh. Ninga munyi nya bisi ga ati apai enggau indai tu tadi wai. Nyu berunding tekuing deh. Berati ke jaku anak enteri engka nya amai deh amai bisi nembiak debuai orang ba tisi pintu ai nya dia deh. Taja jauh ba dalam lubok ati seduai melaki bini bisi mega nyagam nyawa nya tadi nyawa utai ke siti da agi nemu kita neh nibuh ku nyebut. Tang bai ati ti sinu ninga sabak nemit tadi wai nyu kalau kalau bunyi nyawa nemit munyi ke baka ke palu nya tadi au munyi baka ke minta tusu nya tadi au. Nikal baru sida sebuat tiga tu tadi nuju pintu ai nya kia endur sida ke ngenduh enda lama nya tadi. Datai ba pintu ai nya dia bendar sida tiga nilik berati ngiga utai nya dia. Abih ti selepak-selepak batu nya dia deh besukut ba pintu ai nya tadi tang nadai ga sida iya meda anak mensia ti nyabak dia. Maya sida iya tiga ke datai dia baru tadi, nyawa anak mit ke nyabak nya pan nadai agi didinga sida iya. Aa meda utai peda sida iya nadai utai dia deh, nadai anak mit nya keti nem nya ba pintu ai ne tadi. Dia sida tiga perlu mupuk baru ga nuju ke umai kin. Kira ke bisi 20 minit baka nya meh tudah tuai ngejang ari pintu ai ne tadi. Dia sida iya tiga pan datai ba umai baka selama. Udah ngengkah keraga enggau bekal menti lalu nginti kai kin laban ke semak langkau deh. Apai mega lalu ngansah duku laban ke deka nebas nyadi indai tadi lalu berenah ke ai sereta pemakai laban deka ngintu diri dulu deka ngirup dulu pagi nya sebedau belabuh ngereja pengawa umai ke nya ku ati enta diau. Wah pai wai udah udah ngirup tu legi nya tisi langkau nya tebas dulu legi apai wai. Laban ka dikena aku nyemai lagi tauka endur ngaga benih. Pia ko indai menti wai bejaku madah ngagai laki iya. Au mih indai endu legi meh aku nebas iya legi. Pia ko apai iya wai naren tumbuh jaku orang menua ne tadi. Wang udah tembu ngirup indah sampan nama semua sida iya tiga ne tadi dia dapai pan lalu mupuk nebas nyadi indai tadi perlu mantai ke benih ka chemai. Kepuas ngaga pengawa umai tadi wai, nyu enda berasai ga hari penyu lemai. Uma selu tu ngereja pengawa ba umai tu apai endu. Aram mupuk kitai tiga nyu lemai hari tu. Pia ko bini ne tadi wai madah ngagai laki ninga pia nadai mayuh bantah ga laki ne tadi mina ngau ke aja. Au udah tembu besimpan ke semua keresa deka dibai pulai sida tiga pemupuk ga ari langkau umai nya tadi tu wai. Dia meh benung ba rantau jalai menti lalu nanya indai iya. Indai ku iya, ikan da ulih aku tadi bisi da bai dih. Pia ku menti weh. Aa ninga munyi tekanak tadi indai mega bengap. Nadai nemu nya ke bulih ikan dini engkah ikan tadi lebuh nadai madah deh. Ndai dini ke di engkah ikan tadi demau. Nama deh nadai madah ka aku tadi kumbai aku udah debai di ikan nya tadi. Pia ku indai iya ga. Neh ba beledi betisi langkau aku engkah tadi di indai. Meda di ke laun pansut ari langkau tadi kumbai aku debai di nya tadi. Pia ko menti nya wai nyaut indai iya nih nama deh uhh nikal mih indai tadi wai ngambi ikan ke ke ti nya engkah dalam beledi ti selangkau tadi nyadi seduai menyanak ne nganti dia tadi nganti ke nikal kiak baru deh. Uhh nama begui guai mih indai tadi wai bejalai ke langkau kin napat ke langkau sida tiga enda jauh ari endur sida ke ke ti nya endur laki enggau menti nganti. Datai din peda nyo meruan ga amai bisi beledi ga endur anak engkah ikan ke ulih nginti langkau tadi deh umbas iya ga mayuh diri ga ikan ulih iya tadi tu ai. Au udah nya tadi indai perlu berumban ga ngelawa seduai menyanak dia tadi datai dia sida tiga perlu mupuk ga. Au kira ke enda lama udah nya sida ke mupuk tadi ngejang ari langkau umai ne dia deh sida iya apai enggau indai tadi. Tak bisi nyelai mimit ne utai ke ti menya asai ke seduai laban ngelama tu jam maya lemai nyeduai sigi jam orang pulai gawa nya. Orang ke ari ulu-ulu sida iya ne. Maya nya enti maya lebuh maya pulai lemai sigi bisi aja sida betangkan enggau orang bepansa enggau orang menya tadi au. Tak baka selama menya tadi au sigi jam pulai gawa tang lemai nya tak sunyi aja ah jalai maya nya duai. Tang nadai orang mansa enda patut orang nadai kumai sehari nya ko ati seduai iya ga. Nyuh mua mua sida ke bejalai tadi wai dia meh sida iya tiga terengkah baru ga ba pintu ai endur sida iya ngetu pagi tadi ne. Dia deh menti lalu enda ngentun ngentun jari indai iya. Indai indai ku iya. Peda ti bisi orang duduk ba tisi pintu ai nyin indai. Pia ko menti wai. Oh ninga pia apai balu kati nama nya jaku nganu iya. Eh ditu mayuh meh utai dilara ke aku. Eh ditu mayuh meh utai dilara ku aku. Aram mupuk kitai anang ngerindang diri. Pia ku apai iya wai lalu ngiring jari anak nya tadi deh lalu ngambi ke enda mansang ngagai pintu ai kin nangi ke menti lalu ngelawa kin legi meda te bisi orang duduk dugau-dugau din. Ku iya, Ah nama deh sida iya ke betang endar tadi apai enggau indai sigi lama udah meda utai nya indu nya tu wai. Duduk dugau-dugau ba pintu ai tadi tang semina enda ngelara laban kitai tuai nemu kitai di nemu anak mit sigi tepanchar mulut. Nya utai peda nya meh utai sebut iya tadi ke nya ke nya tadi au. Aaa nama deh menti ne tadi wai lalu diberap apai iya lalu dema apai sekali ngicha ke laju agi singkang sida iya bejalai datai ke rumah kin. Indai iya dulu apai iya entudi. Datai ba kaki tangga rumah panjai seraya dia deh apai iya tadi baru baru ngengkah ke menti nya enda dema iya agi deh. Apu laun amai kita pulai tadi jang pia ku ibu sepiak bejaku wai. Ukai agi nya orang bukai deh menyadi niang aki menti nya empu deh tauka apai bada empu deh. Nadai nyentu laun iga ibu. Tumu kami menyanak mupuk ari langkau tadi. Nah sigi jam iya meh datai tu. Pia ku apai iya bejaku wai sambil duduk deh agi keti ne nya uhh muput diri ngena tanggui tadi tanggi tadi deh. Ndai jang kini kita tiga ne meda. Meda diatu nyu petang tegayam diatu nya maku nyu munyi nya nanya kita tiga tadi. Pia ku ibu nya tadi wai agi degi-degi ba mua pintu kaki lima tadi deh. Nyau ninga ibu nya bejaku munyi nya madah ke hari udah petang tekayam. Nya deh baru mata sida iya tiga menyanak deh wai. Lalu ngeleda apai indai enggau menti tadi. Nyau baka ke baru dani tinduk sida tiga nya tadi wai. Meda hari amai-amai udah petang tekayam endur ba keti nya ba dunya nya dia ba rumah nya dia diatu. Tang maya sida nya ke bejalai tadi tak asai agi siang ga hari nya ba keti nya lemai ga ba jalai nya tadi. Tang sekali sida datai ba rumah deh wai amai petang tegayam. Sida tiga bela nadai memunyi pama ga manjai mulu menti enda meh bejaku nyu meda utai nya petang tegayam meh nya. Bah ka tama ke bilik lu kami tu ibu. Legi kitai berandau legi kitai betusi ke utai. Pia ko apai menti wai. Ngelimpangka jaku, ngelimpangka ati sida tiga ke balat bekesal nya meda hari udah malam ne. Au meh jang, lagi kami dua iya di kia jang. Endu, nyebut berapi dek lagi endu. Udah aku nyangkung kita tiga tadi. Enti enda, kita tiga menyanak ga ngagai bilik kami dua iya di kia. Mandi dulu kita tiga nya lagi. Nya mau menti nya beri mandi dulu, kasih tuai nyau kamah. Ko ibu bilik sepiak wai bejaku. Au meh ibu enti pia legi meh kami tiga menyanak ngagi nuan kia au. Nganti kami tiga tudah mandi dulu. Pia ku indai menti wai bejaku. Nama deh sida tiga bela eh sida tiga perlu mulai dirimpu ke bilik nadai bejaku ngepangan diri sambil agi iran ati. Ibu bilik sepiak nya sigi ka nemu-nemu ai laban nadai kala sida iya tiga pulai ngelaun nya. Nya meh si ibu tadi wai maya berapi alu nyangkung sida iya tiga baka nya ka nya tadi lauk panduk baka nya penu lebih agi baka nya ka nya tadi au. Ibu bilik sepiak tadi alu tama ka ke bilik iya kin lalu ke dapur kin lalu berenah makai utai nan sigi udah tembu magang-magang mina nganti sida tiga ke tama ke bilik ke aja. Neh, meda ibu nya tadi tak tama puang nadai orang enggau iya dia maya nya palu nanya iya. Neh, ni sida tiga apai endu tadi deh. Apai menti enggau indai menti tadi udah datai ke ni sida tiga. Laun amai ida pulai ari umai mei nembiak nya ke aku. Mei nembiak nya bejalai sebelah tanah nya. Ko aya bilik sepiak deh wai. Nyadi ibu bilik sepiak ne tadi menyadi apai bada. Ke nya nya tadi au nyadi apai bada tu udah kira ke udah lama udah nadai deh. Nya meh sida tu tadi beri mai bilik kadang kadang suah ngusung pangan diri makai apan nama semua baka nya ke nya tadi. Udah sida iya tiga datai baru datai tadi asuh ku mandi dulu legi ngasuh sida ke itu ngintu diri enggau tua ditu. Pia ku ibu ne tadi nyaut laki iya. Seduai tu tadi wai laban ke tubuh mina dua iku aja ba bilik deh deh laban ke ukai nadai anak bisi anak tang nya beh gawa ke sebelah ke negeri anak ne tadi nya beduai dua iku aja. uhh Tudah menti nya aja meh selalu dikegaga ke seduai iya ke uchu ne tadi tu wai. Bedau lama udah nya peda tama ke sida tiga menyanak. Puh lalu jang lalu kitu kitai lalu ke dapur kitu makai dulu kitai legi kitai berandau. Pia ku ibu nya. Au ibu au. Terima kasih ibu. Nyau kiruh gadi nyangkung nyumai kami kati nuan nya nyangkung berapi kami tiga tu. Pia ku apai menti wai. Ii nadai nya kiruh deh jang. Makai endu makai endu nya mau nya sungkit kasi. Kasih terus tuai lapar kitai nemu ne mit ukai nya tau ukai nya nakal lapar. Pia ku ibu bilik sepiak nya wai. Lalu madah nyu nyurung tadi tu wai nya nyadi aya tadi pan lalu ngambi lauk nyurung ke uchu iya. Tu lauk kitai uchu empa nya uchu nadai mayuh lauk kitai kengka ke bisi nya meh ke nempa panu ibu tadi. Pia ku aya ga madah ngagai menti tadi deh sambil nyingkau lauk ke menti nya. Aa udah sida iya sebuat tembu makai indai menti pan lalu nyaup ibu iya bekemas keresa ti dikena sida makai bebasu apan nama semua. Tembu bebasu ibu tadi pan lalu mandu ai lalu ngaga ai kopi ambi ke bisi dirup sida iya kena iya duduk betunga bebila besai dia deh. Tembu duduk apan nama semua nyu terenah mesti ida nya tadi tu wai. Menti pan nyu tinduk ga bala pangku indai iya laban kelelak bai pejalai te. Muas ke berandau berandau tadi dia meh aya perlu nanya apai menti nya tadi. Nama kita laun amai mai nembiak pulai ari umai tadi jang. Nama pengawa kita dumai din. Nama kita bisi penanggul kini ba sebelah rantau jalai bumai nya tadi deh. Pia ku aya nya weh nanya apai menti tadi. Aa ninga pia lama apai menti enda munyi wai. Udah nya tadi baru iya bejaku nyaut aya tadi tu. Eii lembau ka nusi ke dih aya. Enda nemu ka madah ke dih. Pagi tadi, lebuh kami tiga menyanak mansang ke umai. Lebuh maya kami ke mansa pintu ai nuju ke umai kami kin deh. Dia deh, mau mentin tadi ninga nyawa enda mit nyabak, nyau rauh-rauh, nyau kalau-kalau nyabak ba pintu ai nya. Iya ga maya nya hari ujan nyala. Meda ujan nyala enta deh bai ku ngetu seduai mindai iya ngetu ba baruh pun kayu ke besai ke ba enda jauh ari kati meda pintu ai nya. Aaa meda ujan nyala udah ngetu baru kami sebuat mupuk baru ga ngagai rumah kin. Tak baru nyingkang tudah kami tiga tadi dia kami tiga tak bisi ninga nyawa orang baru nyawa nemit nya nyabak baru. Meda pia nikal kami tiga tu nuju pintu ai tadi ngumbai ke engka te bisi anak mit kini dibuai orang ba ti nama nya ba pintu ai tadi. Kenya kenya tadi tang datai kami dia nadai ga bisi meda anak mensia nya dia ayan bulu pegu nan nanya ke deh. Sigi dah nyeregu ari mula-mula kami ke datai dia tadi. Emm meda nadai utai dia. Mupuk ke kami tiga bai aku ke umai kin ngagai kiruh lamba rindang begiga ke utai ke belah pintu ai nya dia. Baka nya mega lemai tu tadi meda nya agi tampak tadi lalu mulai kediri kami. Mansa pintu ai nya baru kami ke pulai tadi dia kami tiga tak bisi meda siku indu. Duduk ba pintu ai nya ngam-ngam ba pintu ai nya katas mimit meh nya tadi. Benung mangku anak mit ke baru ada. Agi bedau bisi tali pusat anak mit nya rauh-rauh nyabak. Pia ko apai menti nya weh bejaku ngagai aya nya tadi deh. Sida ke bejaku tadi nadai ka merening mua aya nya tadi mening ke baruh aja. Laban ke agi takut sereta agi nyeregu bulu pegu ngenang utai ke nya tadi deh. Oh nya kebuah kita nya laun tadi. Tu indi utai meh kita nya tadi deh jang enti baka nya. Enda nemu maya engka mai kini. Pia ka apai menti nya wai. Aa pengudah abih nerang ke nama kebuah sida tiga nya laun pulai tadi dia apai menti pan lalu ngirup kopi ke bisi bemua iya dia ga. Ninga enda lama udah nya dia maya nya pan lalu bejaku emm beketu iya igat. Engka di enda nemu engka di bedau kala ninga orang nusi. Engka apai di suba enda ampit nusi ke di enda ingat nusi ke di weh nya. Nyadi aku nusi ke diau. Nyadi pintu ai ke suah ne pansa kita kulu kili kumai tadi tu ukai semina kita aja orang ke bisi bumai ke bansa nya kada nya nemu deh tang ketebal agi mayuh enda nemu pelaba ka aku. Nyadi pintu ai nya kelia lebuh maya orang ngaga nya deh orang ne suba beguna ke pala pala kitai mensia kena nyaga aaa pintu ai nya suba. Nyadi bulih meh sida iya pala entadi tu Igan endu. Bala apai nyamun tadi bulih pala. Tang salah iya mimit orang ke diulih sida nya iya nya niang endu bulan anak tuai rumah beji ke dili din. Anak iya nya tadi benung ngandung lebuh maya nya ke mandi pendai kia meh tengah hari raya nya deh. Laban maya tengah hari raya sapa ke enggau mandi maya nya kediri diri mandi mai perut bekandung nya tadi. Aaa benung iya mandi lalu tangkap apai nyamun. Lalu dibunuh apai nyamun ba pendai dia. Pala nadai temu mina tubuh aja tinggal. Nyadi pala endu bulan nya tadi nya ke di engkah sida iya ba pintu ai nya suba. Laban endu bulan nya suba udu aaa pengudah pemati endu bulan nya suba deh udu amai rumah sida aya beji deh aya tu rumah beji deh digerau diragau antu tauka diregau nya meh tadi semengat indu bulan tadi deh. Nya ke dipeda kita tiga duduk dia tadi ukai orang bukai endu bulan nya tadi nyawa nembit ke dinga kita nya nyawa anak iya nya. Pia ko petuai nya wai bejaku sambil nyirut ke kati ne nya daun ruko iya. Dia maya ngetu enda lama sirut ke daun ruko tadi tu wai. Ninga utai ko aya tadi dia minai menti ngupai menti. Bela merening mua aya nya. Mata lalu melut mulut ranga-ranga. Ndai. Meda nadai kala ninga orang betusi ke ngelama tu udah iya. Pia ku indai menti wai. Aaa ukai enda betusi. Nyau lama utai nya udah nyadi endu. Pintu ai nya sigi suah orang meda endu bulan duduk ngayan kediri dia. Ti orang ke mansa kati enti orang ke nimbak nimbak pen nama semua kulu kin kadang kadang sigi dipeda orang belama nya dugau dugau ba pintu ai nya dia tengau ngena pikit sigi bisi meda iya. Tang nadai ga orang nya takut meda iya laban ku nyudah teleba sereta nemu iya kena ngachau. Taja pen semengat niang endu bulan nya selalu ngayan ngayan kediri dugau-dugau sambil ngemai anak iya sambil mangku anak iya ba pintu ai nya dia tang anang irau enda iya ngachau kitai enda ngachau orang mina iya tadi ngayan kediri aja menya tadi rindu meda kitai meda kitai serumah menya tadi. Bisi suba indai iya empu ngambi mimpi. Endu bulan nya sebana madah kediri pedis. Semadi nya udah dipiring kintu sida ketuai sida bisi manang nya suba manang manang menawas ke dami sida iya ari menua ulu tinjar suba te. Oh udah nya tadi udah dintu manang nya pelian ke menang penema semua nya baru rumah sida nya badu diregau orang agi suba. Pia ko tudah ibu nya tadi nampung jaku tusi aya iya tadi te. Udah tu ila badu kita mai endu menti nya pulai laun ari tanah ari umai nya anang mai nembiak pulai laun. Kitai ukai nemu ti ujan nyala nya anang ngetu ba baruh pun kayu enu kita ngenduh tadi nya ukai pun kayu manah nya pun kara nya nemu deh. Iga ke kita enda berati ke pun kara enu kita ngenduh tadi. Pia ku ibu nya bejaku nandu jaku iya baru tu ai. Eeh nemu mah aku nyepun kara tadi ibu. Tang selabuh kami ke udah mansa nya ari ujan nyala ngi nyadi ga ngiga kayu bukai ke jauh jauh kin. Nya ke semak dia mah kami sebuat ngetu tadi. Nya meh endo menti ne tadi nyabih nyabih tedinga ke utai nyabak sebelah nya tadi. Pia ku apai menti wai bejaku nyaut indu nyaut ibu ne tadi tu. Patut meh utai nya dia nyelai pagi tadi ni bung. Laban ke pintu ai nya nyu beguna kepala kena orang ngintu sereta ngaga nya. Taja pan aku tu ada ba ditu ibu nadai ga ninga sida indai enggau apai betusi ke kelia deh. Pia ko apai menti gawai agi nampung jaku iya baru deh. Ninga pia apai nya bejaku baru ai ninga pia aya bejaku baru. Emm igat ni mih orang ka besebut ke utai nya agi. Laban takut ditunggu sereta ditu diukum tuai rumah sepiak nyin deh. Nadai berani nyebut utai nya agi. Lama nya udah igat. Agi mit dinya suba utai nya nyadi. Nya dina nemu engka apai diri nadai kala nusi kitai. Pia ku aya nya nampung jaku iya baru tu ai. Aaa nyau ke mua sekeda ke berandau tadi tu ai. Nyau mua-mua sida berandau tadi ai kupi pan abih dirup malam pan nyudah jauh sejauh. Dia meh apai setuai indai menti pan lalu deka mulai kediri ke bilik diri empu laban menti enti nyudah jenak enda ga tinduk sereta seduai pan nyudah kati nama nya uhh kati nama nya nyu lelak ke bejalai menya tadi te. Dia apai menti lalu madah ke deka pulai. Bah, mupuk ke meda tu aya, mupuk kami sida menyanak tu ibu, nyu tinduk mau tu. Pia ku apai menti sambil anak angkat lalu ngambi menti tadi lalu mayuk iya deh. Nah ibu, terima kasih au ibu aya udah kiruh enda seduai besangkung nyumai kami tiga menyanak tadi. Pia ku indai iya wai bejaku ne tadi ni nadai nya ngawa da endo ukai kitai tu orang bukai ukai kitai tu keterubah iya makai keti nya begulai apan nama semua ke nya. Ne kemari makai ba kita makai mih dua aya deh. Pia ku tudah ibu nya tadi ne wai bejaku nyaut kati nama nya indai menti ne tadi. Aaa nama deh pulai meh sida ke bilik aya enggau ibu nya palu tinduk. Sida iya tiga menyanak penalu tinduk. Sepengelama seduai ke gali garing-garing tadi duai nganti ke mata ke lelap. Panjai cherita meh seduai melaki bini nya tadi duai ngenang ke sida ke bisi ninga nyawa utai meh tadi ngenang ke bisi meda uhh semangat niang enu bulan duduk dugau-dugau meh dia tadi laban ngelama tu nadai nemu utai ke nyadi nadai nemu utai ke nyelai baka nya dipansa tetiap hari. Nya kebuah duai ne tadi nyau bela iran. Enda berasai, berandau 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 mata palu telelap seduai pan lalu tinduk. Enda berasai mega, enda berasai mega kuchah kuchah ku tu bejaku becherita enggau nusi ke kita kita nya enda berasai mega ninga sambil mending ka aku cherita kitai pan abis ga. Nya. Abis cherita kitai wai. Ukai abis baru nusi agi ku aku tu cherita tu abis naka tu ditu pekila kitai cherita baru baka nya ke au. Bah, bala peninga semua, kira kelengka ka aku naka tu dulu cherita kitai ke sekali tu betemu kitai ba video ti bukai ti ka datai. Ngajar aku nya Bujang ari Panggau Libau nya Bujang Pegari tauka Tan Sri Tuan Raja. Anang ninga semua keep support this channel siga semat selalu. Bye bye.